Jrai, laĭ pơthâo tơlơi anai 7 thŭn. Ê, tui, dŏ dŏ dŏ. Ñu rai laih. Ơ ană plơi pla, bơ bĕ tơlơi anai. Ơi Adai hmâo pơhiăp ƀuăn laih mơ̆ng đưm dih, sa čô Khua Yang pô pơklaih či pơrơđah jom kơ ƀing ta. Anai nê hmâo sa čô dra hiam či pi kian, laih anŭn tơkeng kơ ƀing gih ană đah rơkơi. Arăng pơanăn ñu Êmanuel. Kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Kâo yă Pui Kơđeh Kai, kâo kiăng pơhaih ƀing gih thâo Ơi Adai jing tơlơi bơngač. Kâo yă Pui Kơđeh Kai, kâo kiăng pơhaih brơi ƀing ta thâo Yêsu jing Ană Ơi Adai. Kâo yă Pui Kơđeh Kai, kâo pơhaih brơi kơ abih bang ană mơnuih thâo Ơi Adai khăp kơ ƀing ta. Kâo yă Pui Kơđeh Kai, kâo kiăng pơthâo brơi Yêsu či rai dŏ sơwơ̆t dơ̆ng. Kâo yă Pui Kơđeh Kai, kâo kiăng ră thâo brơi ƀing ta thâo Yêsu jing pơtao. Kâo yă Pui Kơđeh Kai, kâo kiăng pơhaih brơi abih bang mơnuih thâo Yêsu djai pơgiŏng pơtao yua kơ tơlơi soh kơ ƀing ta. Kâo yă Pui Kơđeh Kai, kâo kiăng iâu abih bang mơnuih rai ƀơ̆ng kơkuh kơ Yêsu. Kâo yă Pui Kơđeh Kai, kâo kiăng pơthâo brơi kơ abih bang mơnuih thâo Noel jing lăm Yêsu trŭn rai, kiăng pơklaih nao mơnuih. Yang kơ Êlisabet pi kian laih 6 blan. Ơi Adai pơkiaŏ ling jang hiam ñu, anăn ñu Gabriel, nao pơ sa boh plơi Nazaret amăng tring Galilê, nao pơ sa boh čô dra djă kông hăng sa čô kơdăm, amăng phung wang Dawid, anăn ñu Yôsep, anăn dra Mari. Mơak klă yơh ih, pô Ơi Adai khăp, yua kơ Khua Yang dŏ hrŏm hăng ih. Hiư̆m tơlơi kơkuh anai jing lĕ? Ơ H'Mari, anăm ih huĭ ôh, yua kơ ih hmâo laih tơlơi pap laih anŭn ƀơi anăp Ơi Adai. Ih či pi kian, ih či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi, ih či pơanăn ñu Yêsu. Kâo thâo pi kian lĕ, yua kơ kâo ka dŏ hăng đah rơkơi ôh. Yang Bơngăt Hiam či mŭt amăng pran jua ih. Ơ Khua Yang, kâo jing ding kơna Ih, brơi kơ ñu ngă kơ kâo tui hăng tơlơi Ih hmâo laĭ laih. Tañ mơtam ñu nao pơ tring Yuđa laih anŭn nao čuă ngui amai ñu Êlisabet pi kian laih 6 blan. Kơkuh kơ ih Êlisabet. Ơ H'Mari, ih kơkuh kơ kâo ană amăng kian, kâo pơpŭ hăng tơlơi hơdơr biă mă. Ơ pran jua kâo hơ̆k mơak biă mă, bơni kơ Khua Yang. Tơdang H'Mari pi kian laih mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, laih anai Yôsep rơkơi ñu hmâo iâu kông hăng ñu, rơkơi ñu dŏ pơmĭn kơ tơlơi anai. Ñu tơlơi hơgŏm yua kơ H'Mari pi kian. Tơdang kơ ñu dŏ pơmĭn tơlơi anŭn, laih anai hmâo sa čô ling jang nao laĭ pơthâo kơ brơi kơ ñu amăng tơlơi rơpơi. Hiư̆m kơ tơngă tơlơi anai? Yua kơ kâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng ñu ôh. Samơ̆ ră anai ñu pi kian laih. Hă? Tăk lă? Tăk lă kah? Ơ Yôsep, ană pơtao Dawid, đăm ih rŭng răng hăng ƀing sat ôh, yua kơ ñu pi kian mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, ñu či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi, ƀing gih či pơanăn ñu Yêsu. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ Ih djru kâo tŭ jum H'Mari hăng pran jua hơ̆k mơak bĕ.